cho nó hai nữa hai nữa hai joraman pika nong bos kang recep nani bagai abun bagai belai hambai kai recamung kebang ma tu phanu jora kisisan bagai bobona recap nai cap bayang tong ha ingkai te buk kurung kurung recap nai dok phajak na rok nai sing tong di ang muje man sak tang ni tang than recap muni bising tin norong ni khana tong chagdonan chai tok nai tabu recap nani bagai khoroksa logi maring sinai ano logi dina bagai chamungo ang ringnai norong ni amchai ni belai recap kurung khoroksa tongo khakai norok sini baina hene bono hengkai norong ni amchai ni recap kurung no chung jotara palke ya pakrobai lam soga no chini sumit depor mano ingkai tabuk je recap mung recap na nai tongo or recap mung belai ke ang khana thokjago tai mus thokjago je musana mujung tongnai rok or recap mung go kisale bisma kolima na no ni ang khakayo ingkai or recap mung actually kok bro recap mung riang recap mung ang asugri ang kok maya pia ang recap wi nang na khana na ni chai tongnai khakayo na jajaga no or recap mung no Siklarok Bahai tongbai ang phungni siminu phaijak oro bele tiring jak yang ayang management khaimang no bele lengjak tanga hingkawo ani kisa relative jaga norok saimano yang selarok tongo yang buri rok tongo ge ang nainai sini selarok busuk rasa mung khanana bagai hui hui ingjak chalo 1 2 3 selarok okay tabu buri rong kisah naik kira naik 1 2 and 3 tekisa kom tak kok kuri buri rong ni khorang tor ko go haya selarong ni setor ko go buri rong kisah pan ke nekhara tamo hin buri rong na sekal kom dewan chu ani selarong kom ta tong ni do hingkai tabu competition nang sinai nang bayang musanai oro norok aro musanai samo pai samo kurang nai nai na Oke. Ang pai nai ang. Sung buri dok pai nai na. Selarok sung kom tong ya hai si. Ready? Okay. Nung badele krika kado Omade saya nung badele krika kado Omade saya kani maya bonang noriha Omade saya kani maya bonang
saya boy ta thang di khalai re di khani rang zakaya boy ta thang di khalai re di khani rang zakaya maya di sana tong na ya ani grui nang maya maya di sana tong na ya ani grui nang maya maya di sana tong na ya ani Malaysia maya di sana tong na ya ani Malaysia Tiga competition. Wah, क्या बात Tony Panoraka Anika Bortana Tony Panoraka Anika Bortana Khalerani tilumano naya foyoja Khalerani tilumano naya foyoja Numbadele krika khado omade saya Numbadele krika khado omade saya Khani maya bon noriha omade saya Khani maya bon noriha omade saya Oi ta thandi khalarandi khani rang sangayo Oi ta thandi khalarandi khani rang sangayo Maya rang sale tong maya ani tui nang maya Maya oi sale tong nai ani tui na hayo Maya rang sale tong maya ani Malaysia Maya oi sale tong nai ani tui na hayo Hambai Belaike Hambai ang tangranai pai thakate sa phai nai Sama pai ka sagade mo sathe ne Burai pai ka na Buri rok pai ya Buri rok mai ngo sound kerei Selarok Iko Sa pai kha Burai ro Nakara nang pai ya nang mo sathe no pai ya ben bisma karak ma Ingka hambai takuk Shumit Devarmano Belaike recap kereng Musarana kereng Kha khongna kereng Ingke tabo khain hai te khoroksa no ring nani thangnai ano recap mungol logedina bagai ang saisungke recap ria gobang kerike le recap sine Ingkai tabo je recap kereng no ring na nai tongo Belaike khorang ketei norangni khano moani rena kereng jotoni chajakmani chini bo chajakmani jotona hai hai pal ke lam sokpiti chini takuk Chaba takuk Manik Devarma Hal Rumi Tashinga nang sai dango Buri pai kha Sumi sai dango chala pai kha nai Angwan chigo joto ro jotong nai chini bukhuk chini takuk joto ro pai kha na faide jukte wai se pal ke come on everyone Chalo Ingke norok joto pai mani bagai tang sama satu tu jamu norok ready dah masana ni Joton bagai Je acuk jarong masai maya ke ya pokro boi nei acuk hai bisma kisah hai Sabo sana acuk masai mai nai Acuk iba bisma kole mana chiko Amor nang sibi expert Okay chalo Okay joton bagai or jamu
chinh shama ta biết shama biết shama biết shama sha chinh shama ta biết shama biết shama biết shama chiếc shama hai ham chắc mani ni ta biết shama hai nai thọ mani ni Cha chiếc shama hai ham chẳng mai ni ni ta biết shama hai này thầm mai ni ni ô bực khăn nó ô bực khăn nó ô bực khăn nó rồi vui rồi sốc khá cùng vui ô bực khăn nó rồi vui rồi sốc khá cùng vui Okay. Bekhani ocala, neni bagai no, chaburu malai na, cengkenai no. Bekhani ocala, neni bagai no, ham chẳng ma ai ni, neni bagai no. Mohake no tangai, dia sak aneng bai. Mohake no tangai, dia sak neng bai. Ô bực khăn nó Oh bekhano no. ô bực khăn nó